u tih negotovih časak smo veseli da smo uspeli tih kontaktih dobiti Bayern, da gremo gor odigrati z njima tekmo. Za njih bo prva pripravljalna, za nas pripravljalna tekma, tako kot govori pripravljalna, noben ni igral, skautinga ne bo, tako da več ali manj bomo gledali na intenziteto in da fantje pridejo v taj tekmovalni ritem. Sigurno da čim več hočemo igrati čim močnejšimi tekmici, da dobimo to pravo sliko, da nas ne zavara neka, da igramo sa slabšimi ekipami. Tako da rezultat sigurno da ne bo v spredju, ampak kot vedno greš da si boljši od nasprotnika, imamo dali vse od sebe da smo dobar tekmec enama Euroligašu. Dve tekme, slabo smo začeli, nismo bili koncentrirani, nismo imeli to intenziteto ko bi rad imeli. Po eni strani razumljivo, ker su malo fanti u trujem u tom času, ampak pripravljena tekma, dobili smo tudi iz tega velike stvari, nekatere dobre, nekatere slabe, sigurno da smo imeli preveć zgubljenih žog napadalno, obramno nekatere stvari še moramo popraviti, ampak sigurno da nam je ta tekma tud pomagala kod zadnja in gremo naprej, se pripravljati za začetek sezone. Mislim da sve skupa možemo biti zadovoljni s obzirom da smo u prvoj fazi priprema i da nismo jako dugo igrali nikakve utakmice, ni službene, ni prijateljske. Tako da nova smo ekipa, mislim da smo odigrali prvu super utakmicu protiv Bayerna, zasluženo pobjedili. Danas smo onako malo uspavano ušli u nekom lošijem ritmu i onda smo cijelu utakmicu pokušavali uhvatiti bolji ritam. Na kraju smo bili jako blizu, imali smo malo specifične situacije vezano za suđenje, puno tehničkih, međutim sve to dio igre, moramo u tim nekim situacijama ostati pribraniji i fokusiraniji. I šteta je što nismo završili drugu utakmicu s pobjedom, ali govorim s obzirom da je prijateljska utakmica i da se puno tu još stvari ima razvit u budućnosti, nije toliki problem, što konačni rezultat nije bio i dvije pobjede. Igrali s dve odlične ekipe, Euroliga i Eurocup, moćne ekipe, tako da to kaj smo rabili smo dobili moćne nasprotnike, da vidimo kje smo, kaj moramo popraviti, kaj moramo nadaljevati, tako da izredno zadovoljni, noben se ni poškodoval, ker je tudi zelo pomembno in gremo nazaj delati.